Cześć, Kolis. O Jezu, dzień dobry. No co się stało? Byłeś grzeczny? Byłeś grzeczny? Gdzie byłeś? Piesku, gdzie ty byłeś? Gdzie byłeś, jak cię nie było tyle czasu? U Ewy i Szymona. Tak? No i co tu się działo takiego? Koli? Ale jeszcze... Tak. Już jest okej? No i coś jeszcze? Byłeś grzeczny? Piłka spadła? Tak. Rzuciłeś piłeczkę, tak? No tak, Juliuszku. Aha. Coś jeszcze? No taki grzeczny piesek. No już dobrze? Już, okej?